Inglong akhei atum mate tribal pu akhei atum angbong pen Karbi atum setame methang alongri longpat along kacheraikomji aphan Karlitang Ru Semson Sing Ingti kabor-i tekang ahut kachelong ajakong pini arni an ningkan 72 jok pamesi pini Dongkamukam rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 72 kechok mesen pen talon pon. Pini Dongkamukam rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council ingdeng 72 kechok ketalon pon along khei apharman kachesongtang atum an aphan lapen khei aphan prekjam nongme kevanpi atum an aphan pen kedanglok Karbi Anglong Autonomous Council along kechari pontang atum lapen non kechari ponbom lapen Karbi akhei along kedo Sera Korte, Karbi Recho, Pinpo Habe, rong asar kedo-an atum pen kedanglok penang an kethe keding manpeng kedo atum pen bangso ameipi along chetongdunsi alir acham chipidunlo. Halapu rat ameipi kedo ponbom ahut setame Karlitang khei asongjapo atum aphan kachikimo tame padoponsi meipi kedo pon along penang an man kedo akethe keding atum pen Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kachelong kecheng pen pining aningkan an kechari pon aputhak penang an arat atum aphan than pachini ponlo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 72 kechok ketalon pon amei ahut pachetongdunsi Dongkamukam rongsopi arlo kachingthur asai amo kedo-an setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpu ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 72 kechok ketalon pon ameipi jutdet pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke atum pen kachepathengno pon ahut kethan pon alamthe le non ilitum arju pon sinang. Pini abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen SOPD atangka pen song throk atum Central Government, State Government pen alangtum lamdon chetoklo. State Government, Central Government pangrum pen alangtum aphan lakh thom thom pilo. Lapen nelitum hala nokbepo nokbepi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tame suri phokep phokep ilitum pi ponlo pini alangtum aphan pajirlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.